S waṭas lxir d lehna, nṣuf yes-wen tikkelt nniḍen deg waṭṭun amaynut n tedwilt-nwen Adlis. Dɣa i wass-a, ncallah, dima dɣa syaki, si Ssiḍa neɣ si rreḥba tagreɣlant n wedlis, di tedwilt-nnes tis 26, syaki si Qasr Lmaɛariḍ, dɣa inebgi-nneɣ, mebla ccek, d yiwen yettarun u ixedmen aṭas n tmedyazt, labeɛda tamedyazt icudden ama ɣer ddin, ɣer laxlaq, neɣ ɣer wayen icudden akk lani ɣer ttrebga d wamek ara yili wemdan di tudert-nnes. D amdan ay itebɛen abrid igerrzen, abrid n tafat, d win ara t-yessufɣen dima i tudert-nnes n yal ass neɣ d uzekka, ma nezmer ad d-nini, n yal yiwen. Ad nesteṛḥeb s Mass Muḥemmed Meddur, neɣ win imu isemman iman-is di tẓuri Farid Ibeḥriyen. Azul fell-ak, Mass Muḥemmed Meddur, neɣ Farid Ibeḥri. Azul fell-ak, a Ɛebdellah. Kunemti d kunwi ad d-yefkan tamuɣli anda ma tellam, azul akk fell-awen. Allah yesselmek. Dɣa akken i d-nniɣ, dima di rreḥba tagreɣlant n wedlis, dɣa syaki si lberj n temzikniyin, Mass Muḥemmed Meddur neɣ Farid Ibeḥriyen, terziḍ-aneɣ-d s yiwen n wedlis i yesɛan azal meqqren, imi icudd aṭas ɣer tudert n wemdan, ɣer wamek imi nezmer ad d-nini i ilaq ad yili wemdan n wass-a, d win ara yeṭṭfen deg uẓar-nnes, yeṭṭfen deg umezruy yeddan acḥal n leqrun aya, i wakken ad ikemmel ɣer zdat, ad yefreẓ neɣ ad iwali tudert-nnes d tin yebnan ɣef laṣel, mačči d win yettidiren kan mebla lmeɛna, iteddu ur yesɛi ara les repères deg wad yeṭṭef. Tanemmirt ɣef usteqsi-agi-nneɣ. Mi ara nwali agbur i yellan deg udlis-nni, ikkumaṣi s usefru i yesɛan azwel Izen. Izen, s trumit, le message, d tabrat i yal d amdan merra. Akked daɣen tik semmaɣ-as i udlis-agi Izen. Ayɣer Izen? D izen ara fkeɣ i medden merra. D yiwet n tebrat. Mi ara nwali d acu isefra ay xedmeɣ s daxel, ad tafeḍ xedmeɣ-d izen, d amezruy n wucbiḥ n Nnbi, ad fell-as iẓul Sidi Ṛebbi ɣ-isellem, amek i d-yewwi ddin n Lislam. Ass-agi nekkni ala nettidir yis, dagi d yiwet. Mi ara tmaqleḍ taɣulaft n berra deg udlis-nni, ad twaliḍ itbir iwwi-d tabrat, itbir iwwi-d tabrat ar umdan i yellan ileḥḥu d amsikel, un voyageur, di ddunit-agi. Ilaq ad iḥṣu anda i yetteddu, si tazwara tella taggara, akka ta. Meɛna ma twaliḍ ɣef tɣaltin n yidurar, tetteffeɣ-d tezweɣ n yiṭij, ɣef tɣaltin n yidurar, tezweɣ n yiṭij, lmeɛna-ines yettlal-d lefjer amaynut i txelqit. Asmi d-yusa ucbiḥ Nnbi Muḥemmed, ad fell-as iṣul Sidi Ṛebbi isellem. Dima kan ur ttɛeṭṭileɣ ara awal s lqis, ad tafeḍ dinna akk adlis-nni, samaḥet-iyi, d izen akk. Amek i d izen akk? Mi ara d-iniɣ ur ḥezzen ara, ur ḥezzen ara d tabrat i d yal yiwen iṭṭfen lehmum, iḥezzen, nniɣ-as ur ḥezzen ara. Ayɣer kkseɣ-d lemɛani-agi-na sɣur Dale Carnegie, win i yellan d amustawa ameqqran deg wayen yeɛnan tanefsit n wemdan? Yal amyaru neɣ win yettarun, dima mebla ccek ad yesɛu, yeɛni akka di tɣuri-nnes deg yedlisen yemxalafen ma yeqqar, i wakken ad d-yawi tiktiwin si sina n tisɣerbel u ad iddu deg wayagi. Ma yella nleḥq-d kan dɣa deg wayen txedmeḍ, akka, aṭas, akka i d-tenniḍ d isefra dinna, nekkni ad neɛreḍ ad nmudd udem nniḍen dɣa i wedlis-agi-nnek, d udem anida nesqerdec neɣ ma nexdem ciṭṭaḥ n wawal, nehḍer ɣef udlis-nnek. Thedreḍ ɣef wassaɣen yettilin gar, ma nezmer ad d-nini, gar yemdanen, labeɛda argaz d tmeṭṭut-nnes, d wamek, ma nezmer ad d-nini, i ilaq ad tettwebnu twacult, neɣ imi ur tesmaḍ keččini yir zzwaǧ. Yella wanida amdan ahat di ṣṣifat neɣ di les critères-nni swayes ara yextar azekka-nnes, ma nezmer ad d-nini, di tudert-nnes amek i tt-yettwali, yella wanida ahat yezmer sin yemdanen ad mseɛǧaben, ma nezmer ad d-nini deg wudem neɣ di tmuɣli, ahat deg umeslay, lameɛna tikti ma truḥ, kecmen ar wallaɣ, myussanen, si syenna ad idiren, ad afen ahat ɛelṭara, balak mačči akken ilaq, neɣ i ilaq ad ilin sin yemdanen, ma nezmer ad d-nini, mgaraden di tmuɣli. Teḍra-yi cfiɣ lliɣ meẓẓiyeɣ, yella wacu sɛiɣ di ccɣel-iw nekkini, d timrest-iw nekkini. Ruḥeɣ ar widak yettarun, akka ttarun, ama deg ubrid, ama zdat lbusṭat, zdat, yeɛni, ttarun diɣen tik, ama win i yebɣan ad yecteki ɣef kra. Walaɣ tilawin i yettcetkin. ɣef wayen ur yessefraḥ ara bnadem, wwḍen ǧǧan igerdan gujlen, walaɣ diɣ irgazen i yettcetkin akkenni, xemmeɣ, walaɣ timetti-nneɣ ass-agi-nneɣ, ilaq ad d-nini yelha uḥezzeb, axaṭer mi ara tqeṣṣreḍ, yeɛni, d widak i yellan dinni, des avocats, ad k-id-ḥekkun aṭas n tlufa n berru i d yellan di tmurt-nneɣ. S yiman-iw nekkini, ḥemmleɣ ad d-iniɣ izen, tabrat. Xedmeɣ asefru semmaɣ-as Yir zzwaǧ, mačči d acekker i d-cekkreɣ yis. Nniɣ-d am akken nniɣ-d ḥadreɣ-t. Mi ara d-iniɣ, sseqsit ṣṣebyan yeggujlen, ɣef wayen ur tqebbleḍ leɛqel, baba-s d yemma-s ddren, netta meskin yeggujel. I tazwara, s lemḥibba ay mlalen, ad d-iniɣ s tayri ay mlalen, lefraq s ukrah d ddɣel. S lxir dɛut-aɣ ay imɣaren, d yir zzman ay neḥṣel. I yeḍran iskew ifadden, i uzekka amek ara t-nqabel? Aṭas n wid yedduklen, drus lefraq yezgel. Dawi lḥal-nneɣ yuḍnen, a bab-nneɣ fell-ak i nettkel. Tayri tettlal deg wulawen, zzwaǧ qqaren fiḥel, rrehba tekcem ilmeẓyen, lxuf ɣef tasa yettel. Aṭas n wid yedduklen, drus lefraq yezgel. Wagi d afyar i d-kkseɣ deg usefru-agi umi fkiɣ azwel Yir zzwaǧ, am akken bɣiɣ ad d-iniɣ, kfiɣ-t-id s yiwet, yeɛni, nṣiḥa i leḥbab, nniɣ-d zzwaǧ d nnefs n ddin. Nniɣ-d ma ɣef cci ara tbedd nniya, bu 100 ad iṭṭamaɛ di 200, ṭṭmeɛ ara d-inced d tiḥila, asiwa uguren ara d-yettilin. Ilaq uḥezzeb d leḥya, i wakken ad msefhamen sin, di lehna ad d-rebbin dderya, ɣer win i yelhan ara ten-ttweṣṣin. Tagi ad teqqel ɣer wawal-ik d ttrebga, ɣer win yelhan ara ten-ttweṣṣin. Dɣa di taki kan, ma yella nkemmel deg wawal-agi, nezmer ad d-nini akkenni amdan ur ilaq ara ad iwali akken neqqar nekkni ad tger snat tacciwin, ttawilat-nni i yezmer ad yaf ɣer umdan-nni nniḍen, ama d argaz neɣ d tameṭṭut, ad tili lḥaǧa tamezwarut neɣ taɣawsa tamezwarut, ilaq ad iwali amek ara yesbedd lɛilaqa-nni neɣ assaɣ-nni ɣef wayen ilaqen, ama d ayen icudden ɣer leɛwayed, ɣer ddin, dɣa deg wayen txedmeḍ, ɣer tmuɣli yessufuɣen, mačči d tin, ma nezmer ad d-nini tamuɣli n yimar-nni kan, meɛna mačči d tamuɣli yesɛan abrid meqqren neɣ amecwar n tudert gar sin yemdanen. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ akkenni, ma ad ixdem umdan, yeɛni, yezweǧ, yesɛa axxam, nezmer ad d-nini din i tebda lmes'ulya. U lmes'ulya-nni ilaq ad as-iheggi bunadem uqbel ma ad ilḥeq ɣur-s, ad yesɛu tamuɣli d acu-t ma ad yezweǧ umdan, yesɛa tarwa-s, yesɛa arraw-is, di tazwara ara iẓer akkenni ulac tuɣalin ar deffir. D awal lɛali, tanemmirt-inek, d yiwet n tamasit tameqqraḥant. Mačči d lɛeb igerdan ad tesbeddeḍ axxam. Ur tettu ara diɣen tikni ara tnasbeḍ d tameṭṭut-ik i d-yefka. Mačči am akka i s-yenna, ma xas ad lewhama, am akka i s-yenna, sani i tt-id-terḍa. Ma d lbaṭaṭa i yezzenz ur k-teɛǧib ara. Ilaq ad yeḥṣu d yiwet n tamasit, ilaq ad yeḥṣu acu n nniya-s. Ma txedmeḍ axxam, ilaq-ak i tazwara ad tḥerzeḍ iman-ik keččini. Ad tiliḍ, ad tesrekdeḍ iman-ik, ad tesrekdeḍ lbal-ik. I s-yenni ad teḥṣuḍ ad tesɛuḍ dderya ar yiri-k ara yettcudden. Tis snat, ilaq ad tiliḍ d bab n lamana. Ma yella yiwen ad k-id-yefk akka lamana, xas d tadrimt, ilaq ad s-tt-terreḍ. Acu ara d-nini i lamana mi ara k-id-yefk yiwen yelli-s ar uxxam-ik? D lamana taẓayant. Ulac akellax i lecɣal-agi-na. U annect-agi nessen-it akk, ama i tmetti-nneɣ, ama di ddin-nneɣ, ama di teqbaylit-nneɣ nekkni diɣ s Leqbayel. U dɣa deg wayen turiḍ deg udlis-agi-nnek, turiḍ akken xas ad yili zzwaǧ, yeɛni s tayri, amdan ilaq ad yexdem leḥsab i uqerru-s akken tayri tettuɣal d lemḥibba. Dagi kečč txedmeḍ sin, ma nezmer ad d-nini, imeslayen-agi, tayri d lemḥibba. Lmeɛna-nnes, ad mseɛǧaben sin, xedmen axxam, si sin ilaq ad ẓren ma ad sɛun arraw-nsen, nitni gar-asen, yeɛni ilaq ad tili lemḥibba, imi d lemḥibba i iḍewwilen, neɣ i yettimɣuren, i iteddun di ddunit, mačči d tayri s wudem-agi atrar i ttwalin yimdanen. Tanemmirt-inek, nekk ad d-iniɣ, akken nniḍen ma xas, mačči d tiɣratin n yiwwas ara yessiǧhiden lsas i wexxam. Ala, lsas n wexxam ad yeǧǧid mi ara yili ccɣel yebna ɣef ṣṣeḥ. I tazwara ur ilaq ara lekdeb. Ma yella yiwen yebɣa yiwet, mačči ad s-id-issewwi tifeswin di ccetwa, i wakken ad tt-id-yejbed, ad teqbel. Ala, ini-as kan ayen yellan tidet, i yellan kan. Tinna diɣen tik, mačči diɣen tik ad s-id-tḥekku timucuha. Yal tamacahut tesɛa tiɣmi-ines, yeɛni ad d-iniɣ llun-is weḥd-s, alamma tessers-as 1000 n tiɣmiwin deg uqerru-s, ad yettargu tifeswin, umbeɛd ad yaf yekdeb. Ilaq i tazwara ccɣel ad yebna ɣef ṣṣeḥ, ad yebna ɣef tidet, ur yettili ara ukellex. Tis snat, nniya ilaq ad tili tbedd i tazwara d nnefs n ddin. Tis snat, d tadukli ara iḥerzen nnif, wa tt-iḥerz nnif. Xaṭer ad iḥerz nnif, wa tt-iḥerz nnif. Ad ḥṣun daɣen tik, ad sɛezzen lḥerma. Ilaq daɣen tik ad ḥṣun, ma ɣef cci, am akka i t-id-nniɣ, ara tbedd nniya, neɣ yiwen ad yettmaqqal ayen ur n-yaq ara ad icudd ɣer zzwaǧ-nni, ḥaca uguren ara d-yilin. Acu i d-yettawin akkin uguren, yettawi-ten-id lekdeb. I tazwara, iɣilen myeɛjaben, iɣilen msefhamen, asmi ara ɛeddin wussan, taduli-nni i yellan teddel, leɛyub ad d-ttbanen, imir yal yiwen iɛeggu deg wayeḍ, ay ma msegran-d. Naɛam. Ad d-nuɣal dɣa akken i d-nenna di tazwara, mi nebda tadwilt-agi, akken i amdan bac ad yeddu ɣer zdat, ilaq ad iẓer ansi d-ikka, u ad iẓer, yeɛni, ma nezmer ad d-nini, ad iṭṭef di tnaṣlit-nnes d wamek i iteddu. Dagi turiḍ ula ɣef ayen umi tsemmaḍ targit, neɣ ma nezmer ad d-nini keččini, yeɛni tɛerḍeḍ txeggleḍ iman-ik am akken i tettarguḍ, u truḥeḍ, yeɛni, di zzman i wakka ad d-tawiḍ tabrat neɣ izen ara tmuddeḍ i wid i d-iteddun. Tagina mačči d targit, semmaɣ-as asikel deg wakud, xas akken yella widak, yeɛni, ufiɣ asikel, lmeɛna-s le voyage, ufiɣ-t deg umawal n tmaziɣt tatrart, i d ufiɣ akka, aywa. Uriɣ-t asikel deg wakud, ad d-iniɣ, akka i d-fehmen leḥbab, voyage dans le temps. Meɛna mačči ar zdat, d tuɣalin ɣer deffir, d annect-nni ara d-iniɣ urgaɣ-t-id, xas ur ṭṭiseɣ ara, d ayen ttmenniɣ ad t-xedmeɣ, ayɣer? Ddiɣ d umɣar akken neqqar amɣar azemni, d win i iɛacen aṭas, aṭas, aṭas i iɛac, ruḥeɣ akid-s ayɣer? Akken ad nwali later, ad d-nessekfel later n lejdud-nneɣ. Ma nezmer ad naweḍ ar wanda i iɛac Yugurten, ad naweḍ. Ma nezmer ad naweḍ ar wanda i yella Masensen, ad naweḍ. I syin ad t-sseqsayeɣ, netta i yi-d-iqqar ayen i yessen. I taggara, acu n tebrat i d-wwiɣ? Mennaɣ, nniɣ-as i taggara, ad d-awiɣ afyar deg usefru-agi, awufan wid ɣef i tecfiḍ, yeggra-d deg-sen ula yiwen, ay d-yeḥku netta ma akka i d-yeḥkiḍ, di ɣef widak-nni ay t-yezwaren. Meɛna ayɣer? Deg uqerruy-ik d amezruy ay tettawiḍ, aṭas fell-as ay iɣeflen, i tseddawit neɣ anida i terriḍ, ur tettafeḍ win i t-islemden. Ufiɣ yesɛa yiwen umezruy ur t-nessin ara ass-agi nekkni. Zemreɣ ad d-iniɣ ula d taseddawit-nneɣ, yelha lukan i tesɛa deg ugerruj n tmussni-ines. Lukan i t-nufa ass-agi-na, ad nessusi yis, ad nernu ad neččar yis, ad k-id-iniɣ igran n tasakla-nneɣ. I d-ufiɣ deg umezruy-agi-na, semmaɣ-as asikel deg wakud, niɣ ddu yid-i tettwaliḍ, ḥku-yi-d ayen i d-tettmektiḍ. Xaṭer akka ad nettwali, ad yettmektay, ad yi-d-iḥekku. D wagi, i taggara, acuɣer i d-ffɣeɣ? Ffɣeɣ-d, illa umezruy ur nessin ara, daymi mennaɣ awufan, illa wayeḍ i t-izwaren, ttiliɣ ad dduɣ akked-s, ad d-lemdeɣ fell-as. Naɛam. Dagi nezmer ad d-nini akken ilaq ad ddun aṭas inadiyen deg wayaki, di tnaṣlit, deg, yeɛni, nezmer ad d-nini ur ttɣiman ara d imeslayen kan, d Masinisa, d Jugurta, neɣ Yugurten, neɣ Takfarinas, neɣ d, yeɛni d imezwura akk, lejdud imaziɣen irkelli, wala budd yal yiwen ilaq ad yili aṭas, ma nezmer ad d-nadi fell-as, xas akken, yeɛni, di tseddawiyin tura, ttilin-d inadiyen ussnanen deg wayaki, imi deg yiwet n tallit aṭas imyura i yuran, ass-a, yeɛni, tuɣal c'est des recherches académiques, neɣ d inadiyen s wudem akadimi yettwaxdamen di tseddawiyin. Dagi kan nekkni d timetti, ma nezmer ad d-nini, ahat tabrat-inek, ma nezmer ad d-nini, awufan inadiyen ad d-ffɣen ɣer tmetti, yal yiwen ad yissin laṣel-ines d umezruy n wanisi d-ɛeddan lejdud-nnes, ma nezmer ad d-nini. Awufan yal yiwen ad iḥessu ansi d-yekka, amek i d-iffeɣ diɣen tik ar dagi-nneɣ. I wakka ad tḥessuḍ amek i d-tekkiḍ, ilaq umezruy-nni n tidet, mačči amezruy-nni d-yekkan si later. Ayɣer i d-nniɣ later? Surfet-iyi a leḥbab, nniɣ-d later imi les archéologues, widak i iqeddcen di tmussni n later, d nutni i d ak-ttnadin, ama deg wakal, ama deg udurar, ama deg wayen akk i iɛeddan, ttnadin ad d-afen acu yeḍran di yal lawan, di yal tiremt n zzman. Acu, umbeɛd, anwa amekkan? Ass-agi-na, d widak-nni i ilaq ad ɣ-ɛawnen, ad ɛawnen anwa? Widak i d-yettarun amezruy daɣen, i wakken ad ɣ-id-awin amezruy iṣeḥḥan. Akka. D tagi bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini deg usefru-yagi-na. Ass-agi ad dduɣ deg wawal-ik, imi tenniḍ tidet, tanemmirt-inek, tella yiwet n takayin di tmussni ayen yeɛnan anadi ɣef umezruy. Mi ara nwali ass-agi tayi tesdawit di yal amekkan, ad d-adreɣ tasdawit n Mulud At Mɛemmer i Tizi Wezzu, anda llan yiselmaden n tmaziɣt i yettnadin, ad sen-rreɣ tajmilt meqqren, u d nutni ma xas ad d-iniɣ, i ixedmen aseɣti udlis-agi-inu. Yiwen deg-sen d Mass Bazi Murad. Ad tezmer ad d-nini d asɣerbel neɣ sneqden tira-inek deg wayen turiḍ. Dima dɣa di tira-inek, ma yella nkemmel awal, turiḍ ula ɣef zzman neɣ tamuɣli-nnek ɣef tallit neɣ ɣef zzman yettidir wemdan ama tura neɣ d zzman aqbur d wayen iɛeddan. Mi ara d-nini zzman, uriɣ dinna zzman, xedmeɣ tajmilt i Sliman Ɛazem. Acuɣer? Sliɣ-as asmi mecṭuḥ i Sliman Ɛazem, wwḍeɣ ḥefḍeɣ aṭas isefra-ines, ula d imɣaren ḥekkun-as i umɣar n baba, t-irḥem Ṛebbi, qqaren-as winna deuxième Sliman Ɛazem d wis sin, s uqeṣṣer. Isefra netta ɣef ddunit, ɣef zzman yetmeḥḥan. Nekkini xedmeɣ-as leḥna n Sliman Ɛazem, xas akk ur cennuɣ ara, ttqeṣṣireɣ-t weḥd-i i taddart. Zzman yeḥkem s lbaṭel, lmumen yaweq yeḥṣel, sellek-aɣ a Ṛebbi ay awḥid. S dduɛa ɣur-k ay d-najel, s tagdi d ṭṭmeɛ-ik i nessawel, ad ɣ-id-terreḍ ṭṭayfa s abrid. Dagi i wwḍeɣ, nniɣ-d akken iwɛer lweqt, iwɛer lawan, u zzman smel ad d-nini, ma ad d-nini zzman. Nɛam, dagi ma nuɣal akka d-nniḍ ama d tallit ucengu aṛumi di 54, 62, dagi aṭas n lbaṭel i yesɛedda ucengu aṛumi, neɣ mi Lezzayer tella tettwasteɛmer, dɣa akka d-nniḍ, sɣur Iṛumiyen, u aṭas n lbaṭel dɣa ay sɛeddan, dagi i yeǧǧan aṭas dɣa, ma nezmer ad d-nini, inaẓuren n tallit-nni, ama d wid yeddren da, neɣ wid yeddren di tmura tiɣribin, labeɛda di tmurt ucengu, di tmurt n Fransa, llan ssefrayen, sɛeddayen akka dɣa aṭas, ma nezmer ad d-nini, n les messages neɣ n tebratin i sɛeddayen, i wakken ad ssakin aṭas n yemdanen dɣa ɣef tegrawla. Nkemmel awal dɣa deg waya, acu-t, ahat uqbel ad nuɣal ɣer yedlisen i d-yeffɣen ɣer Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, ma nehder-d kan ɣef yisenfaren-nnek d-iteddun dima di tira, mebla ccek, Farid Ibeḥriyen, neɣ Mass Muḥemmed Meddur, tesɛiḍ asenfar neɣ kra n tira ara d-yeffɣen akka ar zdat? Sɛiɣ ayen i mazal ad d-yeffeɣ. Semmḥet-iyi ad d-iniɣ tazwara, yella wayen i xedmeɣ yakan ur t-id-ssuffɣeɣ ara deg udlis-agi. Uqmeɣ-d kan dagi akka tah 11 isefra. Yella wayen yellan mazal ur d-yeffiɣ ara. Yella wayen ttaruɣ tura d amaynut. Tanemmirt-nnek, dɣa nkemmel kan dima di tira, tesmektiḍ-as udlis-nnek imusemmaḍ Izen, neɣ tabrat, neɣ akka le message akka i d-tenniḍ, neɣ d yiwet n tikti, kra n tiktiwin i tebɣiḍ ad tmuddeḍ i tmetti, yal yiwen deg umkan-nnes d wamek yettidir, i wakken dɣa, ma nezmer ad twellheḍ, neɣ ad tmuddeḍ tikti-nnek d wayen tettxemmimeḍ dɣa i tmetti. Ad nesmekti kan dɣa dima deg wayen icudden ɣer rreḥba tagraɣlant n wedlis, dagi di Safex, neɣ di lberj n temzikniyin, akken aṭas dɣa n yedlisen, aṭas n wid i d-yusan dɣa i wakken ad seknen idlisen-nsen, ugar-asen ad d-nini akka Aseqqamu Unnig n Timmuzɣa i ixeddmen dɣa di tmaziɣt, d wayen icudden irkul ama d tasakla, d ungalen, d lemɛawna neɣ d la coédition, d tizrigin i yecrek s wassaɣen, dɣa akka ixeddem assaɣen di tezrigin-nnes deg wayen icudden, neɣ yettɛawan aṭas n yimyura i wakken ad d-ssuffɣen kra n tiktiwin neɣ n tira-nsen. Ad d-nini akken Aseqqamu Unnig n Timmuzɣa dagi di Sila neɣ di rreḥba tagraɣlant n wedlis, yeḥḍer s waṭas n yedlisen imaynuten, nezmer ad d-nini ugar n 30 yedlisen, ama d wid icudden ɣer tesnilest, ɣer tsakla, s umata, d ungalen, d wayen icudden ɣer tgemmi, la d waṭas, dɣa ma nezmer ad d-nini, n tsuqilin i yettwaxedmen, gar-asent ahat adlis ad d-nettwali akka, n George Orwell, d yiwen n wedlis imu dɣa yettwaxdem tsuqilt, Taɛezzelt n uɣersiw, D yiwet n tsuqilt i yexdem Mass Sufyan Busta. Sufyan Busta dɣa d yiwen iqeddcen aṭas, ma nezmer ad nini, di tmaziɣt d unadi. Gar wungalen, ahat ad d-nader yiwen n wungal, Timlilit di Silin, d yiwen n wungal dɣa i yexdem Muḥemmed Ayt Iɣil, ahat nezmer ad t-id-nwali akka, Mass Muḥemmed Ḥeddadi, imsufeɣ n tedwilt. Akka, d ungal n Ayt Iɣil, Timlilit di Silin, i d-issufeɣ dɣa d yiwen n wungal yesɛan azal meqqren i d-iffɣen dɣa s lemɛawna la deg Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Ungal nniḍen, ungal nniḍen dɣa d waki nettwali akka, d yiwen n wungal dɣa i d-tessufeɣ Mass Nadia Ɛekeb, d yiwen n wungal dɣa yesɛan azal meqqren, rafen yemdanen, ama d ar Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, neɣ izemren ad afen akka di temkarḍiyin yemxalafen. Tayri ineqqen, d ungal n Ɛica Malim, d ungal dɣa yezmer ad yaf umdan, u d ungal dɣa yettwarun s tmaziɣt sɣur Ɛica Malim, d ungal imusemma Tayri ineqqen. Ungal nniḍen, neɣ ma nezmer ad nini tura nuɣal ciṭṭaḥ ɣer d wayen icudden ɣer tgemmi, Mass Tufiq Ɣilas yexdem yiwen n wedlis yesɛan dɣa azal meqqren i d-yeffɣen dɣa s lemɛawna n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, Zdat lkanun, d ayen icudden ɣer tgemmi-nneɣ, imi aṭas n tmucuha n Leqbayel d wayen icudden akk ɣer ttrebga yella-d zdat n lkanun akken xeddmen wat zik. Ungal neɣ adlis nniḍen yesɛan azal meqqren dɣa iteddun di tgemmi neɣ di tgemmi n tmurt-nneɣ sɣur Mass Xaled Ben Ḥmed Fertuni, Islan n At Wergren, akka d ayen icudden dɣa ɣer twergna neɣ itergina, d wayen ixeddmen waki, ma nezmer ad d-nini, iruḥ am akken d tagergarit, dɣa di Wergla. Adlis nniḍen neɣ ayen icudden, ma nezmer ad d-nini, ɣer tesnilest d tsekla, arkulani Mass Remḍan Twati, dɣa gar yedlisen i d-yeffɣen dɣa s lemɛawna d Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, d adlis yesɛan azal meqqren, imi tasentala, asegnu d usuder n tmaziɣt, akka d ungal dɣa la déontologie, normalisation et revitalisation de tamaziɣt, neɣ ayen icudden arkulani ɣer tmaziɣt d wamek ara tekcem, akka ma nezmer ad nini, neɣ ad teddu s wudem ussnan. Tafekka n umdan s tmaziɣt d temẓabt, d yiwen n wedlis icudden ɣer tujjya, tafekka n tmaziɣt, tafekka n umdan s tmaziɣt d temẓabt. Adlis nniḍen, aṭas n yedlisen, nekkni akka neɛreḍ akka i wakka ad d-nader kan kra seg-sen. Adlis dɣa icudden ɣer tesnilest sɣur Mass Yasin Zidan, d yiwen n wedlis dɣa anida amdan ad yaf deg-s ayen icudden ɣer tesnilest n tmaziɣt, neɣ amek i d-yettili wunṭaq d tutlayt d wanisi d-tekka d laṣel-ines. Adlis nniḍen, kra n tsura akka deg wayen icudden dɣa ɣer tesnilest n tmaziɣt sɣur Mehdi Yeḥyawi, Docteur Mehdi Yeḥyawi, dɣa di tesdawit n Bgayet. D yiwen n wedlis yesɛan azal meqqren, d timsirin d wayen icudden akk ɣer tesnilest i yezmer ad yaf umdan. Ahat ad d-naru yiwen n wedlis sɣur Mass Ɛli Bulnwar, Tazdayt n tnezdayt, akka d yiwen n wedlis icudden ɣer tgemmi n tmurt-nneɣ, imi tazdayt n tezdayt, aṭas ara yaf umdan deg wayen icudden ɣer tgemmi d wayen yellan, neɣ d wayen i tekseb ṣṣeḥra n tmurt-nneɣ. Ahat s wakka i d-nelḥeq, ilaq ara nettu yiwen n wedlis yesɛan azal meqqren sɣur Mass Kamal, Karim Saɛwi, d adlis icudden ɣer la bande dessinée, D yiwen n wedlis anida amdan yezmer ad yaf aṭas deg wayen icudden ɣer unuɣen, ma nezmer ad nini, neɣ la bande dessinée, d wayen icudden ɣur-s, nezmer ad nini akken d adlis ara igerrzen aṭas i warrac imecṭaḥ, s-yes ad walin wa ad resmen neɣ ad walin amek i teddun dɣa wayen icudden akk ar wunuɣen neɣ les dessins animés, am akken ad ɣren dɣa ayen yuran deg udlis-agi. Ad smektiɣ akka d adlis sɣur Karim Saɛwi, i d-yeffɣen dɣa s lemɛawna akked Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, wa d-nini akken d idlisen akk i d-yettwaheggan dɣa, ma nezmer ad nini, i yennayer, neɣ lxedma yettwaxedmen di yennayer 2022, u d ayen dɣa i d-yeffɣen di ṣṣalu-agi neɣ Sila 2023 di tedwilt-nnes tis 26, waṭas seg yedlisen dɣa i ikecmen i wakken ad xedmen timzizzla ɣef warraz n uselway n tigduda deg wayen icudden ɣer tesnilest neɣ tutlayt n tmaziɣt akk-lani s umata i d-yettheggi Useqqamu Unnig n Timmuzɣa yal tikkelt deg useggas. S wakka dɣa ad tt-id-nelḥeq ɣer taggara, Mass Muḥemmed Meddur, ak-iniɣ tanemmirt-nnek i tikkelt nniḍen. Tanemmirt a keččini, tanemmirt-nwen akk. Allah yesselmek. S wakka dɣa i d-nelḥeq ɣer taggara, leḥbab, nmudd ttiɛad ddurt i d-iteddun, ma irad Rebbi. Ad s-nini kan tanemmirt dɣa i wid i d-illan ɣef tedwilt, Mass Muḥemmed Ḥeddad, imsuffeɣ n tedwilt, d terbaɛt tatiqanit, a wen-nini tanemmirt-nwen irkelli. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit, ma irad Rebbi.